Уе хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ эфиры фӕсӕхсӕвӕр Мамиты Гриимӕ. 1986 азы Транскам фӕндаг куы бакодтой, уӕд адӕм иуылдӕр цин кодтой, уымӕн ӕмӕ йӕ схуыдтой цард чи ратдзӕнис, ахӕм фӕндаг. Ирыстоны иу къуымӕй иннӕ къуыммӕ фӕндаг ацыдис, айгӕрстой фӕндаг, ӕмӕ уымӕй хуыздӕр цы хъуамӕ уа, фӕлӕ фӕстӕдӕр азты цы трагедитӕ ӕрцыдис, уыцы фӕндагыл уый адӕм дзурынц, сӕ кой кӕнынц, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн тынг бирӕ адӕм ис Ирыстоны, кӕцыйыл уыцы трагедитӕ нӕ бандӕвтой. 1993 азы рацыдис стыр зӕй, кӕцы йӕ быны скодта тынг бирӕ адӕмӕн. Бирӕтӕ фервӕзтысты, бирӕтӕ уым бабын сты, бирӕтӕ дзы нал ссардтой. Трагеди кӕм ис, уым ис хъайтардзинад дӕр. Ӕххуысмӕ сӕм ацыдысты Хуссар фарсӕй дӕр, Цӕгат фарсӕй дӕр. Ӕмӕ нӕ ӕвцы историйыл афтӕ схонӕм, фӕнды мах абон ӕрдзурӕм ӕмӕ нӕм фӕуазӕг сты уыцы историйы сӕрмагондӕй чи сӕмбӕлдис, хайад чи иста, уыдон. Ӕмӕ ныртӕккӕ алӕвӕрды рӕстӕджы семӕ дӕр базонгӕ уыдзыстӕм. Зӕй куы рацыдис, уӕд фӕндагыл чи цыдис, уыцы адӕмӕй иу уыдысты Зассеты Булат ӕмӕ Битеты Людмила, кӕцытӕ зӕйбын фесты. Ӕмӕ нӕ радзурут, куыд уыдис уыцы уавӕрты царыстат, уыцы зымӕг кӕдӕм цыдыстут, куыд уыдис? Булат кӕд гӕнӕн ис? Ну, бынтон афтӕ зӕгъӕн дӕр нӕй, зӕйбын фестӕм. Зӕйбын чи фӕсис, уыдонӕн се мбисонд сӕхи уыдон бабын сты. Ну, разындис ахӕмтӕ, кӕцытӕ фервӕзын кодтам, фӕлӕ мах уӕд ссыдыстӕм Цӕгат Ирыстонмӕ Битеты Людӕйӕн йӕ сӕрыхицау Тандиаты Борик мӕм бахатыди, сӕ чындзӕхсӕвмӕ ма уыдис цыбыр рӕстӕг. Мӕ бӕлвырд нал хъуыды кӕнын, фӕлӕ цыдӕр ахӕм ныхас уыди, сӕ къухдарӕнтӕ гыццыл фестырдӕр кодтаиккой или куыддӕр цыдӕр вопросы тыххӕй сдӕстӕм. Мӕхӕдӕг та сыдтӕн, уӕд кинонывты прокат ам Цхинвалы нал уыди, фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны уыди. Мӕ уырдыгӕй ластон, йӕ клубы куыстон. Ӕсӕм уырдыги растун. Ма куд фӕзӕгъӕн, мӕн адӕм мӕзгӕн исӕфт ку рсӕвӕрдтон ыл бозыртӕ, бозайын бойдайын дӕр Рукы фӕндагыл уӕлӕмӕ ку сыдыстӕм, уӕд фӕндагӕн йӕ иу фарс дӕр ма иннӕ фарс дӕр машинӕтӕй уыдис езаг. Нӕ фӕрӕзтой, нӕ. Мах цыдӕр фыдбылыз ссыдта размӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ йӕ зонын. Ӕмӕ схӕццӕ стӕм туннелы зыхмӕ. Уым фалӕрдыги трактор сӕ разӕй сыди, афтӕмӕй къалон ӕрбахызтис мӕ мах дӕр фӕсырдыстӕм, трактор фӕстӕмӕ здӕхы. Мӕ къомӕ йемӕ ассӕуӕм. Мӕ туннелӕй ныххызтаиккам фыццаг галереямӕ, хӕстӕ ныххӕццыстӕм, хӕудон ӕм нӕ ныййӕфтой. Мӕнӕ Люда, йӕ фыд, ноджы ма дыууӕйӕ нӕ поселокӕй Хуыгаты Сосланымӕ Гӕджиты Ваня. Мӕнӕ ныййӕфтой мӕ йӕ фыд, ну, базамешанитӕ нын кодта, ай хуызӕны, дам, иу ӕдылы, дам, сымах стут, мӕ, дам, 10 хатты ӕдылы таздӕн, ӕндӕр адӕмӕй хуызӕны йӕ фӕндагыл чи сӕвӕ. Цытӕй навӕрдтон зӕн, сӕй ничего, мӕнӕ сӕвын адӕм иуырдӕм дӕр, иннӕрдӕм дӕр, мах дӕр тӕккӕ исырдӕм айвӕрсыстӕм. Ӕвсы ныхӕстӕм гӕсгӕ ма чызджытӕм вӕччыгӕн иу 200 метры ма уыдаид, ӕндӕр нӕ уыдаид. Ӕмӕ лӕууыдыстӕм. Зӕй ссыдис, мӕ хъуымӕ трактор асыгъдӕг кодтаид. Трактор та уыдис стыр тыхджын трактор, Чебоксар кӕй хуыныс ӕви? Сӕрӕбола йӕ йӕ иу 41 тон у. Мӕ лӕууыдыстӕм. Мӕ уӕдмӕ чидӕр нӕ фӕсте нӕ хъӕр кодта зӕйдон, ростдис мӕ дон, чидӕртӕ сӕ бынӕй фӕсис мӕ вайник ӕмӕ баст уыдис Жигули 01. Мӕ Гаглойтӕ сыдысты фыдмӕ фырт. Мӕ лӕугӕ нӕ кодтон. Мӕ зӕй куыддӕр гӕпп кодтон, афтӕ Камазӕн йе рдӕг ӕрцахста. Мӕ гыццыл машинӕ та бынтондӕр фӕбынӕй. Фӕдис, фӕдис, кӕмӕ ссыуыдис, уый йӕ машинӕ раскъӕфта. Лопатка кӕмӕ уыди, бирӕтӕм просто мӕнӕ хъилтӕ уыдис, мӕ уымӕй дӕр къахта. Мӕ Камаз рахызтис, фӕлӕ трос аскъуыди, мӕ гыццыл машинӕ йӕ быны баззади. Ну, ныфсытӕ вӕрдтам, йӕхимӕ лӕбурдта, лӕппутӕ уыди, фыдмидӕг йӕ машинӕ уыди. Ныфсытӕ йын вӕрдтам, дзы ма тыхс, тӕрсгӕ ма кӕн, ныртӕккӕ тросы фӕстӕ къахгӕ басӕрстам йӕ. Равардзыстӕм, ма тыхс. Хӕусы ныхӕстӕ куыд кодтон, бакъахтаиккам иу дыууӕ метрӕй фылдӕр бакъахтаиккам зӕхх афтӕмӕй. Гуыбар-гуыбур. Мамӕн йӕ Людӕйӕн йӕ фыд ӕрбастис мӕ дам, мӕ къах рисы мӕ дам, ницы пайда дӕн ӕз ам. Мӕн афтӕ зӕгъ, ма морта Людӕйы сурмӕ зӕн, фӕтӕрсини, просто мӕ зӕн йӕ сурыл лӕуу. Мӕ ӕви куыд рахызти, афтӕ гуыбар-гуыбур, мӕ махомӕн йӕ фыд ауыдтон, йӕ воротник мӕ мӕнӕ афтӕ фӕкодта йӕ сӕрыл, мӕ къамазы фӕстӕ фӕгуыбыр кодта. Стӕй уже ӕз зӕгъӕн ис, бынтон иу сосдӕр рӕстӕгмӕ нӕдӕр мӕхимӕ ссыдтӕн, цыдӕргъуызон мӕ ныццавта. Йӕ быны нӕ фӕдӕн, фӕлӕ ма йӕ волна ахастон, кӕм скъахтон. Ау мӕ банадтагонд куыддӕр мӕ бон рӕстмӕ сызмӕлын дӕр нӕ уыди. Ӕмӕ дӕ фыд уӕд Уымӕн йӕ фыд ахаста. Йӕ фыд ин ахаста. Уым зма даже ауыдтон, ӕвиос уӕззау уӕрӕзӕйӕн тых куы нӕй. Уиос уӕззау трактор мӕнӕ бумбули хаста, кӕнӕ мӕ уыртӕ комы иннӕрдыги ныннӕмӕ уым, уым тых куы нӕ. Люда, ма буй дӕ тӕккӕ цӕстыты раз ӕрцыдис уыцы хабар, нӕ? Мӕ цӕстыты раз уыд иу хабар. Ӕз машинӕйы бадтӕн, мӕ адон иуылдӕр ӕддӕмӕ рахызтысты, чи сархайдта, чи сын у. Адӕм тарстысты, мӕ машинӕйы дӕр ничиуал бадти, иуылдӕр уыдысты уже ӕддӕмӕ сӕхи истой. Мӕ ноджы ӕз иунӕгӕй бадтӕн, ӕз дӕр афтӕ зӕн, ӕз дӕр рахызтӕн ӕддӕмӕ зӕн, ам ӕз дӕр саразын зӕн, иунӕгӕй нӕ уӕндын машинӕйы. Ӕддӕмӕ куыд рахызтӕн, афтӕ Армянский колонна дӕр хонемӕ бахаудысты. Мӕ усы шофертӕ тымбылӕй лӕууыдысты иу ран. Ӕмӕ мӕхи уырдӕм байстон. Ӕз дӕр Заносы лӕппуты цуры лӕуджынӕн, мӕ Заноды сурӕт дӕр ӕвӕццӕгӕн тӕссаг дӕр нӕу. Зӕрдырагмӕ, фӕлӕ уӕдмӕ йӕ фӕнык ракалди уырдыгӕй, ӕггуыпп фӕсыди мӕ ма ӕз ну сомихӕгтӕ мын ӕй загътой, стӕй уый фӕстӕ ды ма дам иу хъыллист ныккодтай, лавина, дам, лавина. Ма дам ӕй ма хуызӕй бамбӕрстам, что дам зӕй сауы. Ай фӕдыл нӕ зӕй ныпырх кодтой, иуылдӕр ма сытӕ фестӕм стена уже агуырдтой мӕнӕ Булатитӕ уӕлӕуыл дӕр раздзодысты мӕнӕ уже. Ӕмбарын ӕй, нӕлгоймаг уӕддӕр, фӕлӕ сылгоймаг уыцы уавӕры бахауы мӕ уӕддӕр мӕ стӕй йӕ кӕд бамбӕрстай мӕ дӕ фыд? Ӕз мӕ фыд кӕд фӕзиан, ну, Адон Болатитаджы тынг бирӕ равардтой, кӕмӕнджиаг къухбаздзод уӕлӕуыл чирдӕгӕй уӕлӕмоздзоди ма сыловтӕ сырчырдозылдысты. Маджы иу дыууадӕс лӕгы фервӕзын кодтой. Ма мах уӕддӕр ныфс дардтам, музыдтам, мӕ фыд дӕр итум уӕлӕнгай искуы гӕдимӕ морозыно. Фӕлӕ уже иу суткӕ куы нӕ уӕд нишел. Местӕй кӕдӕй ссардтат? 19 мая не ссардтам. Ӕртыккаг мах ссыдыстӕм Зӕджыхъӕумӕ. Мӕ фыдӕн иунӕг чызг уыдтӕн, мӕ уӕд кадджын митӕ кодтой ирон ӕгъдауыл хӕст уыдысты адӕммӕ. Йӕ фӕндыди чындзӕхсӕв скӕнынмӕ. Фыдбылызы чындзӕхсӕв рауади. Ӕмӕ уыд собот? Аусы соботы, зайы. Ну, бахаудыстӕм уымӕ, йӕ фестӕм иу албуны. Сӕ чындзӕхсӕв муздӕйттӕг ссадтӕ кодтой уыдон. Голайн дӕр йӕ кодтой, ма стӕй зианы хабӕрттӕ фелхӕдтой. Цы ма мӕ фӕнди бафӕрсын, фондз бон уым кӕй фестут, уый фондз боны мидӕг уӕхиуӕттӕ цы хъуыды кодтой? Зыдтой? Ницы зыдтой, ӕппындӕр уыдон дӕр. Куыдтой ӕрмӕстдӕр зайы Зыдтой йӕ фӕндагыл стут, фӕлӕ зайы дӕр бахаудыстӕм, фӕлӕ удгосыстӕм, мордыстӕм, уый ничи зыдта. Мӕнӕй дӕр зыдтой, что сордтой сӕ, фӕлӕ дам холодильникты сты зачъхъӕуы мургты. Уфтатӕ, фӕлӕ бинонтӕн бинонтӕн хъӕр ничи ницы кодта, что вертолеты куы ртахти, мӕнӕ куы сӕрхастой зиӕнтты Къойсамӕ дӕр, уӕддӕр-иу лыгъдысты адӕммӕ кӕрӕдзи сӕрты калдысты, чи кӕй, уый ничиуал зыдта, кӕдӕм лидзыс, кӕй тородӕтджысты, кӕй торхастой. Къойсӕ дзы бирӕ уыдис, нӕ? Молодой чызджытӕ уыди дыууӕ чызгы, студенткӕтӕ уыдысты мӕ мӕ фыд. Мӕ Булат уӕд стӕй ды ахӕм уавӕрты цы архайдтай, цуӕфӕнди саразын цы хъуыды кодтат? Ӕз ерын хъаллаг да ме нодыл нӕ сӕтты, фӕлӕ дын ӕз рдӕбон дӕр куы загътон, ӕз рӕгмӕ ссыдтӕн мӕхимӕ. Мӕ ӕндӕрырдӕм, ӕндӕрырдӕм, зӕйӕ ӕндӕрырдӕм куыд ссӕрибор дӕн, уый дӕр нӕ хъуыды кӕнын. Ӕз ын мӕ Может, мӕ исчи мын ӕххуыс кодта, может, мӕхи тыххӕй нӕ хъуыды кӕнын. Фӕлӕ ӕз ӕндӕрырдӕм ацыдтӕн, мӕ цыдӕр машинӕ федтон, уыдис ӕмбӕрзӕн сеткӕтӕ езаг. Мӕ уымӕй ӕрхъуыды кодтон, зӕгъын, уырдыгӕй куы сыдтӕн, ӕндӕр машинӕ уыди, значит, ӕндӕрырдӕм ссӕуын. Мӕ фӕстӕмӕ боздӕхтӕн мӕ бынатмӕ. Ма уыцы зӕй цос дӕргъӕн уыдис, фӕндаг бирӕ бацахста? Тынг бирӕ, уый, бирӕ бацахста. Ну, дает иу 50 метр уыдаид куыдфӕндыйӕ дӕр. Уыдаид, уыдаид, 50 метр уыдаид. Фӕлӕ хъуыддаг мидӕг ис, ӕрмӕст уыцы зӕйл баст нӕ уыди. Мӕнӕ куыддӕриддӕр эды патронтажы нӕмгуытӕ хафта зӕйтӕ кӕрӕдзи фӕдыл, мӕн афтӕ фӕд-фӕдыл сыдысты. О, о. Махӕн единственный нӕ иу хъуыддаг тынг-тынг ну афтӕ нӕ зӕгъӕм, что я мӕн афтӕ специально равзӕрстон, чи зоны нӕ тыхстӕй баппӕрстон нӕхи усы къӕзӕхы бынмӕ, фӕлӕ нын тынг удачный бынат фӕси. Уымӕн мӕ къӕзӕх уыдис мӕн афтӕ клинообразный. Мӕ иу зӕй куы рацыди, уӕд-иу кӕнӕ нӕ фӕстӕты фӕси иуырдӕм, кӕнӕ то иннӕрдӕм. Нӕ уӕлӕмӕ нӕ. Сымах уыдыстут къуымы, нӕ? Афтӕ зӕгъӕм, йӕ чыргъ. Уыдис мӕн афтӕ клинообразный. Мӕ иу зӕй куы рацыди, уӕд-иу кӕнӕ рахизырдӕм ацыди, кӕнӕ иу галиуырдӕм ацыдис. Мохмӕ нӕ калд. Умлаут фестут. Махӕн единственный ӕрмӕстдӕр тас уыдис нӕ комкоммӕ иннӕрдыги форсӕй иу сызӕй рацыди. Уый-иу куы рацыди, уӕд-иу мӕнӕ иннӕ къулыл мохырдыги форсӕй йӕ гуыпп куыд фӕцыди, ӕви-иу мӕнӕ машинӕ дӕр-иу ныррӕзти. Ӕмӕ мит мӕн афтӕ ӕрзылди мӕ та фӕстӕмӕ афтӕ ӕркалди. Не студимӕ ис адӕм, кӕцытӕ кӕд сӕхӕдӕг уыцы зӕйы уыцы хабары нӕ бахаудысты, уӕддӕр хабар фехъуыстой ӕмӕ ма уыцы хабар уӕлдай фесӕфтой уым сӕхиуӕтты Икъоты Зӕлинӕ нӕм ис студийы, кӕцы йӕ хъӕбулы дӕр уым фесӕфта, йӕ хой дӕр мӕ хойы хъӕбулы дӕр. Мӕнӕн дӕр зын у ныртӕккӕ уыцы форсӕ дӕттын, фӕлӕ ды кӕмыдтӕ уыцы рӕстӕджы, куыдӕй фехъуыстай ахӕм? Ӕз амыдтӕн, ам куыстам, мӕ адон уый размӕ мӕ хо кӕддӕр фӕндыдис, фӕлӕ ма сӕ ам сӕрд нал уыди, дон нӕ уыди, рухс нӕ уыди. Мӕ уым сӕхицӕн ссардтой къуыммӕ. Ӕрцыди Нӕрӕгозмӕ Родис-иу. Бинонтӕм уыдысты Казанӕ хъӕуы скъолайы ахуыргӕнӕгӕй куыста. Мӕ ахуыргӕнӕджы куыст ныууагъта, уарзта йӕ куыст дӕр, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди. Дӕ кӕстӕр хо уыдис? О, мӕ кӕстӕр уыди. Мӕ уырдӕм сӕрынмӕ ссыдис, мӕ родимӕ та ёрцыди, та ног азмӕ ӕрцыди мӕ сывӕллонмӕ фӕстӕмӕ куы здӕхти, уӕд мохылты рацыди. Мӕ фӕндыди акодтаид мӕ чызг дӕр мӕ йӕ ныфс дӕр нӕ хаста дӕрдты мын, фӕныхӕстӕ кодта иунӕгӕй ома ничи джедуйӕд ма ардыги уыйас нӕхиуӕттӕй дӕр мӕ тыхсти фӕнджӕм этажыл. Мадам мын ӕй куы радтис, уӕд та мӕ скъоламӕ дӕр барвитин, нӕ сурдам скъола. Чи мӕ фӕрсгӕ дӕр ничи бакӕнджин. Йӕ фыд, йӕ фыды мад мӕ фыд. Байд кодта мӕгуыр. Уӕд та дам мӕнӕ каникулты мӕ даргъ каникултӕ сын уыди уыцы рӕстӕджы. Мӕ ныфс нӕ бахастон, фӕлӕ хсӕв йӕ фыдӕн фӕзырдтон, мӕ мӕм ницы сдзырдта. Нӕ фӕндыди, бамбӕрстон ӕй. Мӕхи дӕр нӕ фӕндыди фӕндагы тыххӕй. Мӕ мӕ фӕндгӕ дӕр кодта, гыццыл баулӕфон у газеттӕ. Ахӕм меды райсом куы сбони, уӕд уже дом мӕ папайы. Усын дӕхӕдӕг ӕй бафарс. Мӕм бахсыдис мӕм журы мӕм дӕр нӕ хъус дарӕм ын зӕгъдженис йӕ фыды фыдӕм тынг йӕ хъус дардта. Мадам ӕй уый мӕнӕ зыдта мӕ фӕнды дам дӕ, дам уый дам. Стӕй дам иу цалдӕр минуты не ссардта мӕн, уымӕ дам хорз у. Афтӕ цыдысты ӕртӕккӕгӕм январы. Стӕй фӕстӕмӕ рыздӕхтысты уыцы бон. Ницы сӕ кодта. Мӕ дыккаг бон цыппӕрӕм январы сӕ тагъд-тагъд срӕвдз кодтам. Афтӕмӕй цардыстӕм, скодта сӕ фыд вокзалмӕ. Йӕхӕдӕг куыстмӕ ради. Фӕстӕмӕ фездӕхтӕн. Нӕхи, дам, фенын кодтон. Дам, сӕ уже нал сийӕфтон. Акодта сӕ цыдӕр машинӕ. Уыди цыппӕрӕм январмӕ. Баззади сывӕллон уым. Куы-иу машинӕ хӕлд уыди, куы-иу фӕндаг нӕ уыди. Иу дыууӕ хатты сӕ тъунелы рыхӕй дӕр раздӕхтой, нӕ цауыгътой. Стӕй бафӕдзӕхстам дзӕн ахӕм ууӕнкджын адӕймагӕн иуӕй рарвитмӕ, ӕмӕ худӕр тарстимӕ никӕмӕн рарвыст. Стӕй сӕхӕг сфӕнд кодтой росӕн, фӕлӕ ам ничи ницы нӕ зыдта. Зӕйты хабӕрттӕ фехъуыстам, куыддӕр мӕттыгӕнӕй зӕрдӕ дӕр базыдта тыхсӕм, бинонтӕ иу дӕр хӕдзары зӕгъгӕ. Уым зӕй Зӕй кӕдӕм рацыдысты, мӕ дам чидӕртӕ бахаудта, афтӕ фехъуыстам куысты. Мӕ ницы журын зӕгъын, мӕхи аххос уым уыдис, мӕ ницы журын, ницы журын, фӕлӕ быттӕгӕн иу дӕр тыхсӕм, мӕ кӕрӕдзийӕн ницы журӕм. Уый размӕ дӕр-иу йӕ фӕдӕ-фӕдӕ схъуыр-хъуыр кодта. Сывӕллон арвыстатмӕ. Стӕй мӕ хойы лӕг афтӕ росӕйнаг дам ӕдыстырсыди нӕм. Ӕй уӕд райдыдтам звониттӕ кӕнын телефонтӕ дӕр. Ёз кӕмӕ журыс, ёз зонгӕтӕ джынӕ уыди, телефонты зонгӕтӕ, телеграмматӕ. Стӕй сӕ иуылдӕр дуары баййӕфтой телеграмматӕ тъыстӕй. Уыдон рацыдысты, кажется, 22 январы. Мӕ цылохӕн хабар. Ме уӕдмӕ цалынмӕ телеграмм уӕдмӕ. Нӕ зыдтам мах, нӕ зыдтам, рацыдысты уый нӕ зыдтам, фӕлӕ нын лӕг куы загъта, хъуамӕ дам раздӕхой, уӕд йӕ батыхстыстӕм, ссыдыстӕм. Стӕй вертолеттӕ уже кӕйдӕрты ластой. Мӕ йӕ фыд афтӕ хъуамӕ ацӕуынмӕ. Куыддӕрты йӕ стъыстой, бынат дӕр джы нӕ уыди, афтӕмӕй астисмӕ. Ӕмӕ уже уыцы бон фӕзыдтой, се ртӕ дӕр дам фесӕфтысты. Телефон мӕхӕдӕг систон. Уже фыд уымӕ дис. Афтӕ иннӕ мӕ чызгӕн йӕхи нӕ фӕндыди ацӕуын, уый тыххӕй мӕ дӕсӕм январы 13 азы хъуамӕ сыххӕст уыдаид мӕ йӕ гуырӕн бон мӕ тынг сӕттӕ кодта, йӕ фыды мад ын баныфсӕвӕрдта. Ай тыххӕй нӕ фӕндыдис. Ӕмӕ стӕй иннӕ йе фсымӕр та лӕппултӕ дӕс азы ссыди. Ай дӕр афтӕ хъыллист, ӕрдиаг бинонтӕ сырростам. Нӕхъӕн ӕхсӕв бонмӕ сывӕллон дӕр нӕ бафынӕй. Стӕй ныл хъуыды кӕнын уже нӕ ӕвӕрдтой. Нӕ ӕвӕрдтой, стӕй ссардтой мӕ. Иумӕ сӕ ссардтой ӕви хицӕнтӕй? Нӕ, мӕ чызг ссардтой. Стӕй та мӕ хомӕ йӕ сывӕллоны ссардтой. Ой, тагъд рӕстӕджы уыди? Тагъд рӕстӕджы уыди. Гъӕлдӕ мӕ дыккаг бон уыди даже. Афтӕ уыди. Йӕ фыд йӕхӕдӕг ӕрласта. Хицӕн автобусы уыдысты? Адон, дам, автобусыл уыдысты. Чидӕр сӕмӕдӕр ӕрхызти автобусӕй. Мӕ шолмӕ фӕстӕмӕ ссыди, уалынмӕ автобус ранкъуысти мӕ уый баззади. Мадам уый афтӕ загъта, шофер зонгӕ разындис, уый размӕ дӕр ма кӕддӕр раздис ӕмӕ мадам сывӕллоны, мӕ хойы лӕппу ӕртаздзыд уыди ме акъуысгӕ систа ӕмӕ йӕ фарсмӕ ӕрӕвӕрдта. Мадам сӕ уыргӕ дӕр иумӕ скодтой шоферимӕ. Ахӕм уӕззау. Ирон адӕм цы нӕ бавзӕрстой, уӕдӕ зӕххон къӕссагъ, уӕдӕ донивылд, уӕдӕ зӕйы бын нӕ кодтой адӕм. Дон ласгӕ дон, митдонӕй дӕр иу сӕн ӕрхсадта адӕймаг. Сувӕртты тыххӕй зӕн иу цъус дзӕбӕх сӕрдиа сӕрамӕ. Тӕрӕгъӕд. Ис ма нӕ студийы, кӕцы йӕхӕдӕг уыдис бынтон сывӕллон ӕмӕ йӕ фыд ӕмӕ йе фсымӕр дӕр уыцы зӕйы бын фесты. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд мӕнӕй радзур, куыд сӕмбӕлдтӕ уыцы уӕззау хабарыл. Мӕнӕн мӕ хистӕр ӕфсымӕр уыдис, стӕсосыл ссыдис. Мӕ фыдыл 51 ссыди уӕд. Мӕныл та дуадӕсос ссыдис. Ӕфсымӕр ма мын уыди, хсӕрдӕсос та ууыл ссыди. Ме фсымӕр Сӕчыхъӕуы ахуыр кодта уыцы рӕстӕджы, дыккаг курсы уыдис. Экономический факультет хистӕр ӕфсымӕр. Мӕ сессия уыдис. Мӕ сессия создавать кодтон, хӕдзармӕ ссыдысты. Даже комгӕ дӕр нӕ кодта, куыд нын ӕй зыдтой, стӕй нӕ хӕстӕджытӕ. Фӕстӕр намондӕн мӕ фыд ӕддӕр ракодта, дӕмудтам дӕр мыстимӕ дӕр. Дундамиоккал. Может, Гыццыл уыдтӕн вроде и то дуадӕс йеддӕмӕ мын ӕсти ну, тынг ӕй хъуыды кӕнын периоды. Тынг мит уарыдис. Даже ма хистӕртӕй чидӕр афтӕ бакодта, зӕгъ мары, зӕгъ, афтӕ дам ӕй хонынц хылыз мит. Тынг бирӕ рӕстӕг уардис уыцы мит, хатыдыстӕм ӕй фӕндагыл дӕр ӕвзӕр кӕуджын ис. Фӕлӕ уӕд рӕстӕджы куыддӕр кӕрӕдзимӕ дзурын нӕ бон нӕ уыдис, мӕнӕ зыдтам мах дӕр растдысты, нӕ растдысты. Фӕлӕ уже мӕнӕ Зӕринӕ куыд загъта, уже куы фехъуыстам, что зӕйтӕ ссыдис, уӕд уже нӕ зӕрдӕ ӕхцайдта. Сӕгӕйдӕр ӕй хатгӕ дӕр стӕрхстон кодта адӕймаг. Мӕ Мӕ мад куы ӕрцыдис, мӕ мын афтӕ нӕхиӕттӕм уыдысты нӕ хӕстӕджытӕ ӕмӕ мӕ фыд мӕ ме фсымӕр. Мӕ, дам, телеграммӕ куы ӕрвитис почтӕ. Мӕ ацыдтӕн. Почтӕйы хистӕр адӕм джы уыди, кусджытӕ джы уыдис ӕмӕ мын бацамыдтой, ус ныффыссон, куыд ныффыссон. Даргъ телеграммӕ ныффыстон, стӕртӕсти мын уже кусӕг афтӕ дон нӕ хъуаджы ныхӕстӕ сты. Ӕмӕ мын ӕй бынтон фӕчыбыр кодтон ӕмӕ мын арвыста телеграммӕ. Фӕлӕ уже бирӕтӕ зыдтой, бирӕтӕ уже мыггӕгтӕй, мыггӕгтӕй дӕр сӕ зыдтой уже чи сты, куыд сты, просто хиӕдтӕ. Цӕмӕн ӕрвыстай? Афтӕ чи ныффыстам, беспокоимся за Ислама и Жорика, просим ответить телеграммой. Уый тыххӕй мӕ йӕ нӕ зыдтам, рашыдысты, нӕ рашыдысты. Рӕстӕджы та Уже зӕйтӕ ӕршыдысты. Просто мах юнг ма бӕрӕг ницы уыдис. Уый тыххӕй мӕ сын рорвитӕн нӕ уыди зиӕнттӕн. Мӕ хиӕдтӕн та нӕ зыдтой ницы. Джорга дӕр нӕма скодтой. Стӕй кӕд уыдис телефонтӕ ӕмӕ цӕмӕй фиппайын фехъусын. Уый тыххӕй мӕ иу сыхӕгтӕ, хиуӕттӕ сӕ сӕстынгосийӕ ӕхстам, что цыдӕр ссыдис, фӕлӕ нын ницы дзырдтой. Мӕ куыд вӕййы адӕймӕгтӕ нӕ фӕндыдис ӕвзӕр сӕмӕ дӕр Босӕтт. Босӕттӕ дӕр. Мӕ мад дӕр афтӕ мӕн афтӕ хатт цӕй, фӕлӕ фӕлӕ нӕ адӕмы сӕстынгосмӕ стӕрхсон кастысты. Хуыцаугур. Мӕ уыдон дӕр тагъд сӕ ссардтой ӕви? Ой, уыдон дӕр тагъд ссардтой. Зӕй куыд хъуыды кӕнын, афтӕ сӕ 29 уже даже вертолеты рарвыстой тхемӕ. Фыццаг фыццӕгты хсӕн сӕ ссардтой Бекъойты бинонты дӕр хевӕды ссардтой ӕртӕйы дӕр. Ӕртӕйы дӕр Бекъойтӕй. Эдуард Андреевич, математик, один из лучших математиков. Аби, йӕ хозяйкамӕ, йӕ лӕппу Сашка иу азмӕнӕй хистӕр ахуыр кодта шестой школайы. Ӕцӕгӕн тынг бирӕ адӕм ныццагъды ис уӕд, нӕ? 32 жертвы. Автобус полностью. Южный Осетия, да. Ӕрмӕст Южный Осетия, Жачкайдӕр куы ничи. Ого, сӕрд, сӕрд, уже 93 год. Автобусыл баххуырстон. Автобус часто Иу рамамаджы уыди, бахъуыды кодтон рамамаджы. Ой, автобус. Мах фыццаг афтӕ фӕсайдтой. Мӕнӕ мад нӕ хӕстӕг у. Мӕ, дам, Земфирӕн, дам, йӕ лӕгмӕ йӕ лӕппу бахаудтой. Мӕ мады дӕр афтӕ, мӕ мад уыдоныл мӕт кодта. Йӕхи хабӕрттӕ нӕ зыдта. Уыцы зын рӕстӕджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕм фӕдис лыгъдысты, уӕд ӕндӕр куыд ахӕм хабар куы фехъусӕд, уӕд ӕндӕр цы хъуамӕ аразай. Хуссарварсӕй ацыдысты ӕххуысмӕ развӕдсгӕрдджытӕ, сӕ сӕргълӕууӕг уыдис Джиоты Алан. Мӕнӕм студийы ис Ӕлборты Таймураз, кӕцы сӕрмагондӕй уыдис уыцы къорды ӕмӕ ацыдыстут ӕххуысмӕ. Чи уын ӕй фехъусын, кӕдӕй фехъуыстат? Ӕмӕ куыд уыдис, цӕмӕ ацыдыстут ӕххуысмӕ? Цас дзы фестут? Ну, хъусгӕ моххерн бынтон точно мӕ бон нӕу зӕгъын. Фӕлӕ йӕ фехъуыстон мӕн Джиоты Алонзохто прикол, зӕгъгӕ, Офт-офтодӕн баховдысты зӕйбынмӕ сӕм сручно сӕвын хъӕуы мӕ сын ӕххуыс кӕнын хъӕуы. Мӕ джохӕм хъӕуы ӕвди фыдӕлы дӕн, ӕдӕ фыдӕлы. Иуылдӕр бабадтыстӕм, чидӕриддӕр уыдысты разведкӕйы кусджытӕ ӕмӕ комендантский взвод. Ин сын сӕ численность нӕ хъуыды кӕнын. Махмӕ ис кадртӕ, кӕм гӕнӕн ис мӕ куыддӕр сбӕрӕг кӕнын, мӕ кадртӕм бакӕсӕм, уӕды кадртӕ куыд ӕххуысмӕ куыд ацыдысты. Олон йӕхуыдтӕг йӕхи сӕргълӕууӕгӕй, конечно, уиол хаттар нӕ разӕй Джиотолонӕй зӕгъынмӕ Устъаты Робето уыдис непосредственно командир. Мӕнӕ кадртӕ мӕ уый фӕстӕ нӕ ныхасы кӕндзыстӕм дарддӕр. Это Олан. Давай. Абон рацыдыстӕм иу ныхас Абон рацыдыстӕм иу фарасахатыл, ӕхсыздыстӕм Норионгмӕ, иу километр абон рацыдыстӕм мӕнӕ Ахӕм кадртӕ нӕм ис, Таймураз дӕхӕдӕг дӕр зыныс ӕмӕ дӕ ныхас дарддӕр акӕнӕм. Ну, Цас бон фестут уым? Лӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ мах Куы ныччыдыстӕм, уже тохтогъда зайтӕм мохшуры не ршыдысты. Ну, шыдиджы фӕлӕ в смысле удызъеммӕ же мошнята мохшуры зайтӕ нӕ ныччофтой, фӕлӕ куы бошыдыстӕм фыццаг галеремӕ мӕнӕ куыд зӕгъы Болоты, офтаг федтон дӕлбыл уыцы стыр машинӕтӕ, трактортӕ, дӕ лӕгиад фыццаг хатт фембӕрстон, шагӕй дӕр уыдан куыд зайӕн сӕ тых ис, уый. Лӕг уыдзӕн неужели зӕгъын, кӕнӕ фӕгуыбыр кӕнӕ гӕпп кӕсыдӕртӕ фӕлӕ къосы фыццо. Охӕм фадӕттӕ нӕ уыдис, фӕнды тыхджын лӕгдӕр животенихе тыххӕй нӕ фӕид кодтаид. Ма офтӕ уже мохбошыдыстӕм, одӕм уже уыдысты тыхст, чи кӕугӕ кодта, чи цы кодта, чи йӕхиуӕттӕ агуырдта. Мӕ сын лӕппутӕ уым иуылдӕр мӕ йӕ уыдис разведкӕйы бур къамоз, автобус уыди, в смысле трехмост никӕс уыди сабиимӕ. Нымоосыдысты иу гыццыл ма боусы миты мидӕг ӕвӕд митӕ сӕ бын сӕ бын нӕ уыди мӕ фӕстӕмӕ роздӕхтысты мӕ мигӕнӕнтӕ машинӕйы ныууагътой иуылдӕр. Мӕ сӕхуыдтӕг ӕрхуысыдысты мӕ сӕ бус уыди сӕ къохтой, бӕлӕмӕты сын ӕххуыс кодтой. Нӕхиуӕттӕн дӕр само собой сомихӕгтӕн дӕр уӕд дӕр дих нӕ кодтаиккой мӕ. Ахӕм хабӕрттӕ же уыдис. Ӕмӕ бирӕ уыдыстут чи ацыдис уыдон? Ер, мӕнмӕ гӕсгӕ, вӕччыгӕн иу 40-50 мӕ точно уыдаиккам. Уымӕн ӕмӕ цӕллӕг хунмӕ гӕнӕ бакодта, фӕлӕ взводтон куыд уыдысты комендантский взвод мӕ разведкӕйы взвод, уымӕ гӕсгӕ. Кӕйӕнгты нӕ хӕццӕ цыд уӕ бон кӕйӕнгты бацыд? Ӕз лично мӕхуыдтӕг къомозыл бахӕсдзыстӕм фолокфорсмӕ. Мӕ зӕйтӕ зӕйтӕ уыди, фӕлӕ сыл фӕд уыди, вӕччен точно мӕ бон нӕу зӕгъын, фӕлӕ мӕнӕ Болотко зӕгъы, Чебоксары хофты уыди ӕви гыццылдӕр трактор уыди, фӕлӕ в смысле машинӕджы уӕддӕр хӕсти, тем более вездеход. Мӕ галереямӕ уже баввахс стӕм, фӕлӕ галереямӕ куы баввахс стӕм, уӕд стдӕр зӕй уыди, стдӕр зӕй. Тоже офтӕм лӕголӕмӕ куы скодтой, уӕддӕр загътой, цой мӕнӕ дӕ хорзӕхӕй къӕзӕх йӕхӕддӕг визайы лӕгӕн не мбӕрста. Мӕ ма Едви мидӕг диссагӕдӕр йӕ диссагмӕ Олыйы дӕр угоры дӕр зӕйтӕ уыди. Мӕн уфтӕсӕгӕдӕр мӕнӕ куыд къоторойттӕ куыд сты офтолыйы дӕр. Уыди кӕм гыццыл, кӕм стыр, фӕлӕ хӕуиӕнгтӕ бойвӕрстыстӕм мох мо уиӕнгтӕ босыдтӕн скъомозыл. Йӕ диссаг уый у мӕ фӕндӕгтӕ куыннӕ рыхгӕдтой мӕ куыннӕ зогътой, уодӕмӕн ныртӕккӕ гыцъылзӕй дӕр куы рцӕуы, тӕссагдӕр куы вӕййы, уӕддӕр фӕндӕгтӕ рыхгӕнӕн. Сноздӕр уйос нӕ уыди, ерын имчестер, адобон кӕсай уыди имчестер. Йӕ бӕллӕхтӕ раймидӕг ис, уӕд уыйос. Телефон тедтӕ нӕ уыдис мӕ. Нӕ, нӕ, нӕ шыдис контроль фӕндӕгтыл шыдысты куы цӕуӕд ӕмӕ нӕ ерын куыд вӕййы. Ӕтгӕн дуг йӕхӕг дӕр хӕццӕ уыдис мӕ уыдӕттӕм. Куыд рыхгӕдтой, афтӕ куы уыдой уӕддӕр. Чи уыйбӕрц бӕллӕхтӕ ӕмӕ уыйбӕрц зиӕнттӕ не ссыдаид, фӕлӕ хъыгагӕн уӕд ничи сӕвӕрц, сӕвӕрц кӕд кӕд зеленый светола дохизына кӕнут. Ныртӕккӕ уый фӕстӕ исты тас баззад исут фӕндагӕй? Тас куыд дын зӕгъон, тас тас куыд нӕ баззади, тас дӕр баззади, фӕлӕ куыдфӕндыйӕ дӕр сфӕнды хъӕрзӕг фӕндагыл куы сӕуай, уӕддӕр хӕвион куы ныххӕццӕ уай, уӕддӕр хӕусы нывтӕ нӕмӕнгдӕр сӕстытыл ауайынц. Мӕнӕн хъыгагӕн тынг арӕх мӕ сӕстытыл ауайын байдайы. Хъуыдис мӕнӕ метр ӕмӕ рдӕг куы къахтам, уӕд чи фӕбынӕй, уыдоны. Мӕ мӕнӕ метр ӕмӕ рдӕг хъуыдис, цӕмӕй может, уый нал фервӕзтаид 16 азы грекъаг чызг. Фӕлӕ нӕм оле хъӕр кодтой, дыккагӕй дам, зӕйр сӕвджи ныртӕккӕ дам, сымах дӕр ныппынӕй кӕнджын. Мӕ схызтыстӕм, мӕнӕ иу цалдӕр боны фӕстӕ нӕ машинӕтӕ бӕрӕггӕнӕг ссыдыстӕм. Ме хевӕд Хевӕд, хевӕдӕй фехъуыстуысты, ссардтой мӕ, кӕм ссардтой, уымӕй ну, мӕнӕ мона хъуыдис метр, дыууӕ метры, ӕмӕ чи зоны, уый мӕгуыр цыдӕр фервӕзтаид, фӕлӕ. Удгос уыдис уымӕ? Нӕ, нӕ. Иу сыбон не Нӕ, дӕ куы федтай... Нӕ, ӕз мах куы къахтам, уӕд ма просто ма гыццыл ма метр, дыууӕ метр ма нӕ куы бауагътай. А, сымахӕй нӕ зыдтат уымӕ? Куы нӕ нӕ схизын кодтаиккой, нӕ, уӕд ыл нӕмӕг дӕр бамбӕлдаиккам. Уымӕн ма йын йӕ не то йӕ тетя уыди, не то йӕ мад уыди. О, мӕ ууыл дӕр бахатыр кӕнут, сылгоймӕгтӕ зонгмӕдтӕ йыл ницыуал уыди, зӕй йӕ ибӕрц нӕ скъуыдтӕ кодта. Мӕ уыдис сатӕг сау, ныцъӕхи, ничего, удыгас дӕр ӕй ничего ӕнхъӕлдтон. Фӕлӕ уӕддӕр Людомӕ куы Куыд медицинӕйы кусӕг, афтӕ уӕддӕр гыццыл цыдӕр опит куыд нӕ хъӕуы, алы хъуыддаг дӕр опит хъӕуы, уӕдӕ куыд сы. Мӕ сулӕфын кодта. Сулӕфын ӕй кодта, фервӕзтис уыцы сылгоймаг, фервӕзти. Чи зоны, уыцы чызг дӕр фервӕзти. Мӕ Людоды кӕцӕй бамбӕрстай, мӕ кӕд сатӕг цӕуыди? Сылгоймаг нӕма улӕфыди. Нӕма уыди, фӕлӕ ныццӕх и. Ныццӕх и. Просто от нехватки кислорода марди. Уыцы тыхст рӕстӕджы ма уӕхӕдӕг дӕр тыхст, дӕ фыдофтӕ фӕцис ӕмӕ мосты адӕмӕн дӕр ххуыс кодтой. Баххуыс кодтам тынг бирӕ адӕмӕн, уый. Сӕфтӕджы уыди. Удгӕстӕ нӕ? Удгӕстӕй сӕ ссардтой? Удгӕстӕ, о. Фервӕзын сӕ кодтой границӕ. Намардысты, фойнадыл къахтӕ ссыдысты. Къахцъӕлтӕ, къухцъӕлтӕ, фӕрсчытӕ цъӕлтимӕ хантӕмӕ сӕ. Смах ардгӕй фӕцӕйцыдыстут ӕмӕ смахуӕттӕ та ацырдӕм уырдыгӕй. Ӕмӕ уыдоны хсӕн цымӕ бирӕ эдыдуис? Бирӕ, бирӕ Махуӕттӕ Зӕрӕмӕгы. Зӕрӕмӕгы. Мӕм афтӕ дӕр зыдтой, что уыдис гыццыл зӕй, фӕлӕ ӕнӕхъӕн автобус. Ӕвӕццӕгӕн, иннӕтӕ ма бӕргӕ уыдис. Иннӕтӕ ма бӕргӕ уыди гыццыл зӕй. Ирын мӕнӕ сыкой кӕнын чудон сты стыр зӕйтӕ, фӕлӕ уый та уыди гыццыл зӕй. Зонай гыццыл бомбарын кӕнун. Миколгобрӕй гыццыл куы рахизай, ӕфсӕрмы худи автобус. Ӕмӕ автобус фӕндаг ошырдги уыдис, фӕлӕ йӕ бакомкоммӕ стыр зӕй рашыди иннӕ къулӕй. Ӕмӕ автобусы рдыги сӕмбӕлди мӕ куыд зӕгъын уыдзӕн, спровоцировал гыццыл зӕй дӕр мӕ ӕви раппӕрста автобусӕй мӕ коммӕ. Ӕрдӕбонӕй куыд загътон, сӕрӕй мӕ дзырд трагеди кӕм ис, уым хъайтардзинад дӕр вӕййы ӕмӕ мӕ цуры бады легендарон летчик, легендарон адӕймаг Устаты Инал. Кӕд уый размӕ хӕсты рӕстӕджы цӕфтӕ ласта Цӕгатмӕ, ӕххуыс кодта, бирӕ удты фервӕзын кодта, уӕдта Инал ныр та бахъуыдис фервӕзын кӕнын ӕндӕр тыхст уавӕрӕй, кӕцы нӕдӕр хӕстмӕ хауы, нӕдӕр ницӕмӕ, фӕлӕ адӕм бахаудысты зын уавӕры, ахӕсты, митахӕсты бахаудысты ӕмӕ Цы дӕ сразӕнгард кодта, фыццаджыдӕр, цӕмӕй ахӕм хъайтардзинад у, фӕлӕ ахӕм мит, тымыгъ ӕмӕ уӕддӕр хӕдтулгӕ ӕндӕр у. Мӕнӕ зӕххыл цӕуыс, кӕй цӕуыс, фӕлӕ вертӕхӕг скусын кӕнай, вертолет скусын кӕнай ӕмӕ йӕ ракӕнай уыцы комы мидӕг ӕмӕ сӕм ӕрцӕуой ӕмӕ сӕ фервӕзын кӕной. Чи ма дзы ис, уыдон уыдонмӕ гӕсгӕ дзурын хъӕуы ӕмӕ йыл ныхас кӕнын хъӕуы. Куыд уыдис уыцы истори та, цӕмӕн рацыдтӕн? Приказ уыдис ӕви дӕхи бафӕндыди? Хӕхсы бон мӕнӕн улӕфт бон уыдис. Ӕмӕ мӕм аэропорты хицау срочно фӕдзырдта. Мӕ ӕрбакодтой аэропортмӕ, ныфта Транскамӕ, дам, стыр трагеди ӕрцыди. Ӕмӕ, дам, мӕ бон, дам, дӕм приказгӕнӕн нӕу. Боны гъӕдтӕм схуыдзӕн уыныс. Фӕлӕ, дам, дӕхӕдӕг куыд давай, куыд сфӕнд кӕнай, афтӕ. Ӕмӕ зӕгъӕджы хъӕуы Беслӕн дӕр тынг ӕвзӕр уыдис уыцы бон, иу цалдӕр бон уыдис ахӕм бед ӕвзӕр бонтӕ. Ма, дам, рацыди уже ӕртыккаг бонмӕ фӕзылдтой. Зӕйтӕ куы рцыдысты уыцы бонӕй рацыдис ӕртыккаг бон, мӕнӕн куы фехъусын кодтой йӕд. Ӕмӕ мӕ занермӕ, ма, дам, уым комохӕм дис тымыгъ рӕстӕг нӕ, ма, дам, къухӕй дӕр, дам, зынӕй охӕм, ма, дам, Оба зонджытӕ иуылдӕр, хицӕуттӕ иуылдӕр зоны, уыцы уавӕрты вертолетӕн нӕй тӕхӕн. Мӕ ныдздзӕгъд уыдзӕн осӕрджынмӕ бынаты фенджынӕн, куыд у, цы уыдзӕн. Мӕ ныфс кӕд бахӕссон, зӕгъын. Мӕ ратахтыстӕм. Я правительство хицау уыдис Хетагуров. Значит, дохтыртӕ, медицина катастроф. Ӕмӕирвӕзынгӕнджытӕ, спасательтӕ уже хиӕд сӕ сформировать кодтой, зӕджы хъӕуы отряд. МЧС как-то нӕ уыди ахӕм структура. Мӕнӕ куыд зӕгъӕм, уыдзӕн Шойгуйӕн команда радтой, фӕлӕ йын адӕм нӕ радтой мӕ йӕ дӕр формироваться кодтой мӕ нӕ уыди. Зӕгъ хъӕуди иу дӕс вишол дӕр адӕм уже уже кӕй бакодтой нӕдӕр сӕм опыт, нӕдӕр сӕм. Мӕ уыдонимӕ ратахтыстӕм. Мӕ Бурумӕ куы батахтыстӕм, уӕд дарддӕр комы бахизӕн нӕй. Уӕнгтӕ хорз уыдис, тӕхӕн уыдис? Буроны йӕнгтӕ уыдис тӕхӕн, нӕ? Буроны йӕнг афтӕ тынг хорз нӕ уыдис, фӕлӕ уӕддӕр фӕндаг, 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 фӕндагмӕ значит, Буроны йӕнг босыдыстӕм. Буроныл цалдӕр круг скодтон мӕ бакастӕн комы. Вообще дӕр куыд мӕнӕ тынг мидӕгӕй сау мигътӕ ахӕм ахӕм дымгӕ уыдис, ахӕм дымгӕ уыди мӕ иу вертолет фӕсӕйфӕлдӕхта. Ӕмӕ ӕрбадтыстӕм, доны был ӕрбадтӕн ӕмӕ мын Хитагуров афтӕ махтам УАЗикыл босам комы, мадам автобус кӕм ӕрхауд, уже зыдтой автобус ранви. Колкобарак бахизӕг ӕтӕвсырон. Зӕрӕмӕгмӕ дӕр нӕма бахӕццӕ уыдзынӕ. Мадам УАЗикыл босам, мадам хаййон автобус кӕм хаййодон босам. Хатыр, уый цымӕ уыцы автобус уыди ӕви Хӕс автобус, хӕс автобус. Хӕс автобус. Тӕхӕн дон нӕй, ма дон ды бод зӕххыл. Уыдон ӕрцыдысты мӕ иу 15 минут фӕстӕ фӕстӕмӕ раздӕхтысты мӕ дон комы босыдысты ӕмӕ дон машинӕ размӕ нӕ дымгӕ нӕ уозы. Фӕсайдон фӕлдахын бойдӕй машинӕ. Мӕ машинӕ дӕр нӕ бауӕндыдысты уыцы комы босау. Мӕ раздӕхтысты. Нӕй, нӕ уозы, дымгӕ нӕ уозы мӕ комы босауын. Бӕрзонд дӕхи нӕ сисынӕ ӕмӕ уӕд мигътӕ сӕрысмӕ къӕдзӕхыл сӕмбӕлдзынӕ. Уымӕ дӕм зӕхх зынаргъ. Гыццыл дӕм ӕддӕр хъуамӕ Фӕд, фӕд. Фӕндаг куы ног кӕна фӕдӕм, зӕххӕн йӕ ориентиртӕ дӕм хъуамӕ гыццыл исты зынаргъ. Мӕ бынтон ныллӕг хъуамӕ бохизай хаусы куыммӕ. Йӕ фӕтӕн сосу йӕхӕдӕг зондтӕм. Бирӕ рӕтты 50 метр дӕр нӕу. Мӕ вертолетӕн йӕ винт ӕрмӕст йӕхӕдӕг у 22 метры. Ӕмӕ гыццыл голливудӕн рохизырдӕм уыд къӕдзӕхыл нымбӕлц. Мӕнӕ бон нӕ бос усе норӕг буроны фӕстӕ сразу норӕг кӕны. Мӕ ам нӕ бон нӕ босыдимӕ. Сӕмӕ вертолет разылдтон фӕстӕмӕ хаибгӕнӕн дӕр нӕ уыдис мӕ механикӕн загътон, дуар бокӕмӕ фӕстӕмӕ кӕс удимӕ. Ӕмӕ афтӕ сабыргай, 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 сабыргай йӕ къуди фӕстӕмӕ афтӕмӕй фӕстӕмӕ фӕстӕмӕ ракодтам вообще норӕг бынатӕй. Хетагудоров дӕр бодта вертолет. Демӕ уыди. Мӕ мын строго загъта, все, абон тӕхӕн тӕхӕн нӕу. Ноджы писавчыстӕм нӕхи дӕр, мадам ноджы мадам Бот райсомдон гӕнӕнимӕ хуыздӕр боныгъӕд. Мохтам горӕтмӕ фӕссӕуӕм. Мӕ дзохтундзӕн, кӕд офтӕвӕдзӕн, охсӕвӕллӕвистад фӕлӕндзӕн, ма этот керосин фӕуд кӕнмӕдзӕн. Заправщик рбавитут, цӕмӕй райсомӕй гӕнӕнимӕ уо дзӕбӕх бон ӕма ботахӕн уо. Ма хӕссын хосы ошыдыстӕм. Буроны бирӕ адӕм ӕртымбыл и. Уый бӕрц адӕм Джудисы бӕрзондыл кӕмӕн йӕхиуӕттыл, кӕмӕн йӕ хӕстӕджытӕ, кӕмӕн бохолди, кӕмӕн сымӕ баиуылдарид кӕнынц ботах, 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 уымӕ куыд Мӕ бӕрӕг тонӕ уыдис уым удыгӕстӕ исывинӕй, нӕ? Исты бӕрӕг уыдис? Хофта райхъуыстис мӕм уыдон кӕмдӕр дыууӕ зӕйы хсӕн баззади уыдон. Фӕлӕ кӕм сты, сты, чи зоны, не сты, чи зоны, сты. Вот. Ӕмӕ уымӕн фӕлӕуут мӕ хисодзӕн, ошауимӕ нӕма уызджы Ма ӕвсы рӕстӕджы ходун кӕм уыдысты, уырдыгӕй рорвыстой лӕппутӕ, ӕмӕ ӕвсы лӕппутӕ ӕрбахӕццӕ сты. Суткӕ фӕсыдысты, по-моему. Ӕмӕ ӕрбахӕццӕ сты Буронмӕ. Сӕ къухтӕ ныссӕлдысты, афтӕмӕй бырыдысты баччан зӕй сӕртеттмӕ. Афтӕмӕй ӕрбалцы уыдон дӕр къуыдаргомӕгтӕ уыдысты, по-моему, дӕр. Мама ӕрбацыдысты, мӕ афтӕ инала ӕхсӕвмӕ дам содам куы баззайой, уӕд дам нал фервӕзысты. Иу бирӕ дам сты, иу сорокӕй фылдӕр дам сты. Мадам ныссӕлджысты, шыдом сужуидом сынноли, шыдом бухаруидом сынноли. Мадам самоховтамай нубохта, мадам сафасток къабартатам саройста, мадам офтайрошудыстам. Мадам одун удуран охтавом, мазан касуте зан наман ожистахан, зан ожмахишо одошауи. Рошудысты ма бон уже талынг кӕна, ба бон нӕуидӕр чыбыру. Ма хошлаппутӕй Савиновты зӕгъын, Сподвертолотыл мӕм нӕ равдиссын астроностви. Кӕд зӕгъын бохизӕм хосе унгӕ комуат. Мӕ хави сподын кодтон мӕ спосателтӕ иу, зӕн иу йеддӕмӕ нӕ хъӕуы, цӕмӕй куы бохъӕуӕд фӕстӕмӕ фылдӕр адӕм раласун. Иу бочка солярка ӕмӕ продукттӕ. Куы нӕ ӕрбадон, уӕддӕр сын авдон хъуамӕ ӕрыппарӕм. Мах афтӕмӕй Солярка дӕр цӕмӕй йӕ ӕрыппарат, куы бахъӕуа, уӕд, нӕ? Ӕрыппарӕм иу бочка 200 литровый, уым войнытӕ дӕр уыдысты 58-й армийӕ. Мӕ сын загътой, зӕгъын, давайте сухие пайки, зӕгъын, топливо, все. Босӕттӕ кодтой тагъд-тагъдыл. Ас лӕппу сбадын кодтон мӕ Ну, куыд бахызтыстӕм уыцы куым, уӕддӕр ӕмсы ис высоковольтный линия, сӕви тӕккӕ сӕрмӕ слӕууыдтӕн мӕ Ӕви уӕддӕр уымӕй галиуырдӕм кӕд рахизырдӕм куы фӕсудой, уӕд къӕзӕхыл ӕмбӕлыс. Мӕ куым-куым хӕйцӕрмӕ афтӕ мӕнӕ къухӕй куыд цӕуы, афтӕ сабыргай, сабыргай. Ну, Уымӕл телты фӕдыл оцыдтӕ, нӕ? Лӕгӕй тӕхгӕ тӕхынц хуно уидар нӕ. Мохмӕ хун чофта перемещение. Вот. Ма вертолет перемещается, афтӕ сабыргай, сабыргай куыд къухӕй цӕуы, афтӕ ма хӕусынарӕг бохӕсдзыстӕм автобус кӕм ӕрхауди, уым куы ивӕзтыстӕм, уӕд уым уже фӕйдтари фӕтӕндари коммӕ. Уым уже дӕр ма хӕрдги бохӕсдзыстӕм. Сето байдыдта ерын таможня кӕм и. Хотыр ӕмӕ автобус зындисы митӕй уӕлӕмӕ ӕви? Автобус кӕм ныххауди, уым бынӕй комы доны уыдис автобус, фӕлӕ нӕхъӕн дӕр нол дӕфтӕ Скъуыдтӕй, нӕ? Цъаутӕйттӕ пырхгонд уыдысты ӕмӕ мӕм дзӕбӕх зингӕ дӕр нӕ кодтон ӕмӕ тынг ӕвзӕр мит уарыдис тынгӕй ӕмӕ мӕ уырдыгӕй раирвӕзтыстӕм. Ерын таможня кӕм и, уырдыгӕй фӕстӕ фале та таможня фӕстӕ дам стодам Аминофтӕ. Мӕ та уым дӕр куы норӕг кӕны, ноджы бынмӕ стырдӕр. Махӕн сабыргай сабыргай босыдыстӕм. Мӕ мнофтӕ мӕ адӕм хосы поворот фӕстӕдон хъумӕ уый одам. Мӕ босыдтӕн мӕ кӕсын мӕ ничи зенинчи мӕм къамости талавун чужи мӕм сабыргай байдыдтой цӕуынӕн уже куы баввахсӕм дӕнат. Мӕ мӕм къамос сӕрзенинч, фӕлӕ одам нӕ зинзаватчан, ссалдысты ничи мӕм кӕсы. Мӕ Шевибо кӕнун кӕсунмӕ сӕ розӕй фиццаг къомоз розӕй стыр хофтӕ едис тыгъд нӕ фӕлӕ орд кӕм кодтой фиццаг Сужан бынӕттӕ. Сӕ шалхӕтӕ босыгътой, сӕ буртӕ босыгътой, хӕусы Сужан бынӕттӕ. Стемуж гыцъыловтӕ едудис гыцъыл бынатгонд уыди, мӕнӕ булат куыд зӕгъы, къӕзӕхы тӕккӕ бынмӕ. Иуырдӕм иннӕрдӕм ӕрцыди мӕ къӕзӕхы тӕккӕ бынмӕ. Афтӕ гыццыл иу дыууӕ метры на дыууӕ метры хохӕм площадкӕгондмӕ. Йе мбохъовыдтӕн зӕн, родын уже федтон, уыдон рогӕппытӕ кодтой машинӕтӕй. Мӕ сӕ уже уынӕн уӕртӕ ӕрбализын чуймӕ. Еу фӕндагыл уыдис, иннӕ былӕн иуылдӕр ӕдде уыди. Маджы не рӕхсти, нӕ рӕхсти вертолет, вали я я винчу и уже къӕзӕхмӕ, где мой урдаг метрмӕ хъуыди афтӕ. Цӕмӕй босау вертолет хотя бы за иу сох лӕууын кӕнын, цӕмӕй одамӕ сисӕм сӕфты. Ма механикӕн дӕр зохтузӕн, мӕ рохис лучикӕн дӕр зохтузӕн, займӕ кӕсдзӕн, къӕзӕхмӕ кӕс, куыддӕр физмӕлозӕй офта, сразу информируешь, цӕмӕй оппорун вертолет куммӕ займор чохса. Офтӕмӕй сабыргай сабыргай мӕ уӕдун фӕзындысты. Носилкотӕ знӕуди, фӕлӕ одиолтеттыл сӕфты. Ӕмӕ сымах куы федтат мӕнӕ ӕм ӕрцыдысты, уӕд уын цы хъуыды кодтат, цы ӕнкъарӕнтӕ? Бовирозна дӕр хъуыстон. Комы хъуыстуӕццӕгӕн. Фӕлӕ йӕ хотгӕ дӕр нӕ кодтам, ой хуызӕн 10-15 метрмӕ лӕг-лӕги не взӕрстом. Йӕ хотудтам, что вертолет нӕй гӕнӕн, что ам ӕрбада. Ӕндӕр мах изӕрӕй райсомӕй машинӕтӕй куы рахызтыстӕм, ӕд иумӕ нӕ площадкӕйӕ площадкӕ скъахтам. Сӕмӕй жина ныфс басыди, кӕд вертолет, вертолет айонг ӕрбатахти, уӕд уый йӕхицӕн ӕрбадӕн бынат агуры. Мӕ сӕмӕй сӕттӕвӕм уый тыххӕй. Фӕлӕ, хъыгагӕн, нӕ лӕууыди хъызт, нӕ лӕууыди, хотя бы 10 минут дӕр нӕ лӕууыди. Иу Батай нын ӕй райсоммӕ фӕстӕмӕ байзаг кодта. Батай дыккаг бон скъахта. Иу ахӕм нӕ загътон, Шолма молодой лӕппутӕ росыдысты, уӕдмӕ ничи зыдта, уыдон дыууӕ зӕйы хсӕн сты. Мухам лисохам информаци мадам одам зай боховдысты туннелӕн я жачхавдгиши жахи. Хам дом боховдысты одам дыууӕ военный домджы ӕртӕ военный домджы фӕмордис, мадам хавду ролосан кава. Ма уже фӕччог тохты фӕстӕ то нагай бофӕлвӕрдтун. Хито Гуров дӕр то ботти. Ма уже дыккох шыд куы бокут, уӕддӕр бохӕсдзыстӕм. Ӕмӕ босыдыстӕм тъунелы зӕхмӕ. Ма тъунелы зӕххы охӕм хъӕстун ӕмӕ дзы лӕг не взоры, кӕм джы ӕрбодӕм, кӕм куыд бокӕнӕм. Ӕстемо уым телтӕ сӕвынчофтӕ високовольтнитӕ. Иутӕ джы сӕу кумӕй Алагиры рдӕгӕй тъунелмӕ, иннӕтӕ то тъунелы сӕрты ӕфсагӕй. Мӕнӕ куыд афтӕ мӕ хӕвдон хъыгдорын куыд баввахс кӕнон мӕхимӕ, цӕмӕй адӕмы сисон. Мӕсты уӕддӕр дыууӕ телты хсӕн бобырӕн стӕм вертолетыл мӕ хофтӕ уромын тыххӕй вертолет афтӕмӕй сын командор уыдзӕн груз на землю. Мӕ сӕ ракалдтой сразу ӕрбадынмӕ бон нӕ уыди. Ма афтӕ дыууӕ телты хсӕнты ӕрыппӕрстам ӕмӕ фӕстӕмӕ уыдоны хсӕнты сыстӕм ӕмӕ уырдгӕ куы фӕсыдыстӕм бурумӕ, гъе федтой уыдон хъӕлӕбуа. Мӕ сӕр нӕ федтон, нӕ сӕ зыдтон. Ом одам ис, ницы зындис. Цалынмӕ уыдон сӕхӕдӕг ӕрбацыдысты, мӕ фехъусын сӕхӕдӕг ӕрбацыдысты, уӕдмӕ нӕ зыдтам, ом одам ӕгас ӕртӕмбӕли. Стӕй иууылдӕр сӕ раласта иу ластӕн ӕви Ӕрмӕстдӕр, ӕрмӕстдӕр сылгоймӕгтӕ сӕфтӕ чи уыди сӕ уыдонӕн. Иннӕтӕ иууылдӕр уымӕн лӕууыдыстӕм. Инал куы батахтис, уӕд загътой, ома фыццагӕй дӕр дам хъуамӕ фервӕзын кӕнӕм нӕма сӕфты мӕ сылгоймӕгты. Мӕ афтӕ фенхъӕлдтон, зӕгъын, дарддӕр нал ӕрбатӕхджын, ӕрмӕстдӕр ма халасджын мӕ всё мӕ зӕгъын, Болати там баззайдзысты мӕ спосатил рагӕпп кодта мӕ мах сыппӕрстой одеялтыл нӕ сыппӕрстой вертолетмӕ. Мӕ ӕз фӕстӕмӕ мӕхи ппарындзӕн. Ӕз нӕ Болатмӕ бурик нӕ комджынӕн зӕн шалынмӕ зӕн нал ӕртӕхджыстӕм адон ам зайынчмӕ зӕн ӕз фӕлтау адони ма мӕлджӕн ӕз никуыдӕм ссӕуын. Мамам инол фӕстӕмӕ разылд мӕ автомодом тӕрзыртӕккӕ дам сӕм фӕстӕмӕ ӕрбасӕвджӕн мӕ дам уыдон дӕр ахӕсджынӕн. Стыр собыр стӕм иуӕд. Нӕ талынг кодта уже. Ӕмӕ адон буромӕ куы рластон, сӕ тагъд сӕ рахизын кӕнын тагъд мӕ скъори тедтӕ дӕр хафта одеялатӕ дӕр фӕхӕссыдысты мӕ сӕ зӕххыл ӕвӕрдтой, цӕмӕй сӕ вертолет мӕ мотортӕ дӕр нахизӕн кодтон. Стохтӕн талынг кодта мӕ адон уӕд зодысты. Цолайдысты иулимӕ? Ӕнӕ бон зӕгъын нӕу. 10, 15. На, фылдӕр уыдыстӕм, фылдӕр уыдыстӕм. Ӕрмӕст ӕрмӕст иу колоннӕ сомихӕгты. 10-15 куыд кодта иу Цас цалай уыдысты? Цас цӕуы вертолет? Мах бирӕ уыдыстӕм. Просто шалдӕр фӕлтӕры рорвӕстом помощы тыххӕй. Мӕ уымӕ гӕсгӕ фӕкъаддӕр стӕм. Йеддӕмӕ бирӕ уыдыстӕм. Мах уал иу 50-60 адӕймагмӕ ввахс уыдыстӕм. Самай нӕ бозунуй. Куыстугъомыстӕм майсыц писок сорыстом, Фыццаг бӕрӕг нишрой куыстом, ма тойнагӕй кӕмӕндӕрты список сорыстом, ма той сорвыстом. Ма уый иу бон иу ӕрвыстот ӕви? Алы бон дӕр. Ирон абон ӕрвыстон. Цал бон фестут уым? Ахӕсты фондз бон нӕ ракодта. Ма цорс фондз боны цорстот уым. Цыдыстӕм. Шордыл чи ма хъуыды кодта уыцы ран. Фӕстаг хатт ма мӕн афтӕ иу скъӕбӕр ссардтон. Мӕ хӕцъил стыхтон. Мӕ зӕбугӕй тынг ныллыстӕг кодтон, хъӕбӕр уыди, хӕрӕн нал уыди. Мӕ алчидӕр мӕнӕ хосы ӕртӕнгуылзӕй, мӕн афтӕ ссад куыд сисон, афтӕ уӕддӕр хойрагы тӕф гыццыл. Сылгоймӕгтӕ бирӕ уыдис? Лиджы. Лиджы, фӕлӕ сӕ фылдӕр уже сӕфтаудысты мӕйтты машинӕты сӕ бавӕрдтон ма хъӕрзгӕйӕ. Фыццаг рейс кодтон, мӕн мӕ механиков та вертолет полный. Мӕнӕн фӕстӕмӕ кӕсын тет рӕстӕг нӕ кӕсын цӕмӕй вертолет мос кӕнон. Фӕлӕ же уый розмӕ полный, значит, пъул дӕр, джиушол дӕр отделой сӕфта. Наиджы бодан бынӕттӕ из 22 вертолета. Фӕлӕ же шос уыди 18, 20 или 15. Цас тахт бакодтай? Дыууӕ тахты. Дыууӕ тахты. Масти дыккаг тахтӕн макӕй чи баззади, судар ластон. Ӕмӕ уӕдӕ туннели комӕй хадон ӕвсы бонмӕ дыккаг бон райсомӕй ма туннели комӕй чи баззади, хадон дӕр ластон. В общем, ӕртӕ рейсы, хадонӕн дыууӕ рейсы ма ӕртыккаг та. Уӕдӕй дын бӕрцтой мӕ хъайтардзинад аразы. Ӕмбӕрстой мӕнӕ цыдӕр нохур уӕдӕндӕр схонӕм хъайтардзинад у. Ӕмбӕрстай дӕхӕдӕг ӕви мӕнӕ хуымӕтӕгӕй дӕ куыст кодтай? Куыд уый зонут? Лӕгӕй йӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодта. Цы у мӕнӕ чидӕр хъайтары тыххӕй кӕнӕ исты хорздӕхтӕ кӕнӕ исы ахӕм тетты. Я рдӕбон дӕр ма там 91-ма, 92-й, 93 годы Ирыстонсы бавзӕрста, никӕсы государство бавзӕрста, никӕсы. Уый фӕцыдам, уый хуымӕтӕг цыдӕр кости. Хӕусы адӕмы, бакӕсут ма, сылгоймӕгтӕ, модӕртӕ, сӕстӕгтӕ нӕ урончи. Мамо, чи баззад, уыдон куыннӕ сӕ хъуамӕ, лӕг ӕхсӕвы буроны куыд хъуамӕ бафынӕй уыдаид. Одам уфта согды кӕнын. Дырдабон зогътай, уымӕ дын зогътой абон нал тӕхыс, фӕлӕ сыстадтӕ мӕ атахтӕ. Уый фыццаг хъайтардзинад у. Хатыр бакӕнут, чи фервӕзтис, фӕлӕ куы никӕй баййӕфтаис, уӕддӕр уый хъайтардзинад у. Мӕнӕ кӕй атахтис, уый тыххӕй дӕр нӕ. Дыккагӕй та уый ӕмӕ уый ппӕт адӕмы фервӕзын кодтой. Ӕмӕ дын хицауад дӕм фӕхыл кодта ӕви дын хорз загъта? Иу фыццаг рейс куы кодтон, уже фӕстӕмӕ тӕхын, уже Буроны хъомӕ ӕрбадон, уже рохстӕн, уыцы мигътӕй рохстӕнмӕ. Уӕдмӕ аэропортмӕ спередавать кодтон Беслӕны. Передайте Хетагурову, что одну партию вывез. Ӕма Хетагуровмӕ фӕндагыл Динамо хӕццӕ зӕрдхӕмӕ. Ме ӕрбазудтой машинӕмӕ. Мӕ вывез одну партию женщин и это шефты. Потом что не может быть, у вас неправильная информация, переспросите там, шаг дом. Потом много может, шаг дом загазан. Шаг заган, дыккаг рейс кӕнджен, загътын. Ӕмӕ домӕ Хитогуровку базыдтон, йемӕ чи уыдис, уым машинӕйы афтӕ. Уый дом нӕй. Уый дом нӕй, нӕ доммӕ вӕрны. Куыдтом, ӕз дом возикал нӕ босыдтӕн, уыцы коммӕ дом вертолетыл куыд босыди. Просто дом не верю. Вот афтӕ уыди хъуыддаг. Ахӕм хъуыддӕгтӕ кинотӕ исынц, адӕм дунейы хца хорз кӕнынц, цӕмӕй сценаритӕ саразой мӕ ам та мӕнӕ цӕгӕй истори. Ӕмӕ цыдӕр хъавтӕ зӕгъынмӕ уымӕн О, куы нӕ кодта Буронмӕ уӕд уым рхызтыстӕм дарддӕр уже автобустыл бадтыстӕм. Мӕнӕ комкоммӕ кодтой МВД зданиемӕ. Нӕ бон бацу алцыдӕр ӕмбарон, фӕлӕ дзы МВД зданиемӕ махсӕмӕ кодтой не мбарон. Мадам Инала хъуамӕ бафхӕрой барын кӕй нӕ уыдис мӕ кӕй диссӕгтӕ йӕхигъӕдӕй кӕй мӕнӕ диссӕгтӕ иппӕтыл дӕм фервӕзын кодтон ӕмӕ ноджы фхӕргӕ дӕр кӕм бакӕнын. Мӕ мӕ уӕддӕр мӕ бонамӕхтой. Ӕмӕ иу Бафхӕрдтой. чидӕр мӕ бонамӕхта Ростовмӕ, махӕн нӕ управление хицау Ростовы буде. Ӕмӕ мӕ уырдӕм инспекциямӕ бо инспекция по безопасности полетов афтӕ хуыйны. Мӕ уырдӕм бонамӕхтой штормовой погода там рискуя. экипажем и собой, и вертолетом спасали людей на Транскаме. Мама отстранить от полета, мама удан фашисты Ростовна. Ростовман читам хищови кубозто Шолден удан фирвазен кутте за него могил. Мадам матчас все нормально, все нормально. Мне я мадам, видите, победителей там не судят. Мадам, если бы хоть что-то случилось, хотя бы один человек погиб или что-то, мы бы тебя посадили надолго. Вот так. Мамо, მან სპოდენ კუტეკ ма винутан истрел кушдойта надар пенса бофстойку надар нише вот авто как летчик-нарушитель я бы числился. Офте кудойта тер да одам хурзах удойт офте кудойт хуцо бох бохизет ма офте фала офте кудойт ма да курцох стойку ваттер ма магаска ус одам хурзах анусте зани сама Иу хъуыддагмӕ ирвӕзын кодтой мӕ на документ, на летный документ афтӕ фыст, ӕмӕ случай экстренной необходимости, угрожающая, ситуация, угрожающая жизни людей, значит, командир воздушного судна может действовать соразмерно своим силам и возможностям, своему опыту, своим навыкам. Уымӕй спайда кодтай. Уымӕй пайда кодтай. Ӕмӕ дуне адӕмы фервӕзын кодтай. Форсмӕ ис фондз боны мидӕг Люда дӕумӕ фӕнды бафӕрсын сылгоймаг уӕддӕр царддӕттӕг чи у. Цӕуыл хъуыды кодтай фондз боны мидӕг? Ӕмбӕрст гыццыл дӕр ма дӕм уыдис хъуыды мӕ фервӕздзынӕ. Никӕмӕ дӕр уыди уыцы хъуыды. Уыцы хъуыды ӕппындӕр никӕмӕ уыдис. Уымӕн ма бон-изӕрмӕ ӕхсӕв-бонмӕ усы зӕйтӕ сӕ сӕнӕй не нчодысты. Ошордиги куд ссыдысты, комӕй дӕр иофтӕр ссыдысты. Мӕй фӕндагмӕ схӕццӕ сты, мӕй кӕрӕдзийыл куы сӕмбӕлдысты, уӕд иу орты ссыгъди сахартӕй скодтой. Мамох фунджай бодтыстӕм машинӕйы фун, ӕвс машинӕйы бабырыдыстӕм маджы фун. Нӕлгоймӕгтӕ иуылдӕр ӕз иу сылгоймаг се хсӕн. Таккаг Болат мӕнӕн ме фсымӕрӕй уӕлдайдӕр у. Иннӕтӕ дӕр мӕ сыхӕгтӕ уыдысты. Ма ӕфсӕрмы тома чи кодта. Ма хофтӕй кӕрӕзи чохстон, кӕддон нӕ зайолосо уӕддӕр нӕ сӕмӕ иумӕ ссоруй. Ӕрмӕст сорды лӕппындӕр чи ма хъуыды кодта уыдӕтты? Ничи. Росыдыстӕм и Булотимӕ, цалынмӕ мой боны рухс цыди, уӕдмӕ ма иу хофтӕ Булот цыдӕр хъилтӕ райста, ма нӕ подружки кодтон, ма ссыдыстӕм загъӕлыдон машинӕй сыбодам, чи зонмодом искуы исчи уӕлӕнгай унӕргъы. Ма хофтӕ фӕсыдыстӕм къохгӕ, гӕнгӕ, чи зонмо искал бомбалам. Студийы мӕнӕм ис уазӕг, кӕцы сӕрмагондӕй мӕнӕн ныртӕккӕ цӕй тыххӕй радзырдтам, уыдоныл ныртӕккӕ дзуапп дӕтты Уӕлвӕткон уавӕрты министрады фыццаг хӕдивӕг Бестауты Ацӕмӕз. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды мӕнӕ ацадӕмӕн, цӕмӕй уӕ министрад чи у, не дзурын ис сын ӕви нӕ, фӕлӕ сын хӕуцы истӕмӕй сӕ схорзӕхджын кӕнут, уымӕн ӕмӕ фондз боны мидӕг хӕуцы куыст кодтой, уӕд ныма уӕлвӕткон уавӕрты министрад дӕр нӕ уыдис, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ цӕгӕй уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ фондз боны мидӕг адӕмы дӕр къахтой, ивӕрзын дӕр кодтой ӕмӕ сын уыцы хорзӕхджын хорзӕхтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хорз уаид. Дыккаджы та уый, ӕмӕ мӕ фӕнды уӕдӕй нырмӕ бирӕ рӕстӕг рацыдис, нӕ? Ӕмӕ фӕивта ӕдасдзинад дӕр, фӕндаг ӕдасдзинад дӕр фӕивта, боныгъӕд дӕр фӕивта, ӕмӕ уыйбӕрц мит, ӕвӕццӕгӕн, нал дӕр вӕййы, нӕ? Фӕлӕ ныр уыцы азтӕм абаргӕ нӕ фӕндаг цы уавӕры ис, цас ӕдас у фӕндагыл цӕуын? Ӕмӕ зӕгъӕм, ӕвӕццӕгӕн, пункттӕ сӕвӕрдтой фӕндӕгты, нӕ, куыддӕр цы куыст ӕрцыдис фӕндагы тыххӕй? Гури, Ивадӕр ма бирӕ фӕивтос фӕндагыл, мӕ смохтӕр зӕгъджыстут. Энджи таможня дӕр фӕзынди, иуиннӕ адӕм дӕр фылдӕр змӕлы. Дӕхи зӕгъдау боныхъӕд фӕхуыздӕр, иу бӕрц мит нал уары. Стӕй асы службӕтӕ фӕзындысты, кӕстӕрмӕ сӕ кой кодтам, фӕндаг дам се сӕхгӕдтой. Нӕ уыдысты уыцы службӕтӕ, ӕвӕд. Нӕ уыдысты. Связь нӕ уыди, телефон нӕ уыди. Чи сын фехъусын кодтаиккой, ам зӕйтӕ ӕрцыди. Мӕ усы гаишниктӕ кӕсӕй рымысыдаиккой, мӕ фӕндаг сӕхгӕдтаиккой. Нӕ уыди усы. Стӕй хъуыды кӕныс, уыцы рӕстӕг уыди, Советон Цӕдис пырх кодта. Мӕ структурӕтӕ иудӕр фӕхицӕн сты кӕрӕдзийӕ. Вот, Ирӕн бирӕ хуыздӕр у. Мӕхӕдӕг ӕвӕнут мӕ, сымахӕн стыр бузныг ноджыдӕр хостема кӕй мӕлӕмӕ скодтат, мӕ фехъусын кодтой адӕмӕй. Махмӕ журын черен адӕммӕ. Фӕндаг нам шанс сӕхгӕдтат. Нӕ билеттӕ дам фесӕфтысты. Не морын, усе билет ӕхсамӕ адӕймагы сӕрды Ӕмӕ гӕсгӕ ацы историты фӕстӕ уым звонок дӕр нал уыдзӕнис, мӕ ничол дон дзурдзӕнис, уымӕн. Фӕлтау дӕ хӕдзары бад. Журынч мӕм нӕ лгъитынч, сӕмӕ сӕхгӕдтат фӕндагмӕ хафтам. Фесӕфӕт уыцы билет, фӕлӕ дӕн дӕ уд дӕ бахса дӕ сывӕллӕттӕ уд. Мӕхӕдӕг мӕхи сывӕллӕттӕ ахуыр кодтой, дыууӕ хатт мӕ билеттӕ фесӕфтысты, фӕсмон сыл нӕ кӕнын, мӕ удгас сты мӕ сывӕллӕттӕ мӕ сурысты ӕмӕ хуыздӕр схъомыл. Вот. Уымӕ гӕсгӕ ерынджы службӕтӕй истын сӕхи инструкциятӕ, рекомендациятӕ, кӕстӕм уыдон тынг сӕ хъус дарынч. Мӕ куыддӕр Снежный покров митӕ бӕрзонд сдарун схизын байда. Уӕд сын дӕр гӕнӕ ма хъуамӕ фӕндаг сых кӕной. Фӕндаг сых кӕной, фехсуйс бынӕттӕ, мӕвзӕй тасты сыгъдӕг кӕной. Афтӕ хуыздӕр нӕ, афтӕ хуыздӕр. Афтӕ кусӕм ерын. Мӕ дӕ сӕвзӕрдта уылты мах хъуыды кӕнджыстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы хъуыды дӕр нӕ хъӕуы. Фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр уӕ кусджытӕ чи сты, сӕрмагондӕй ирвӕзын кӕны куыст чи кӕны, уыдон дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ фондз боны ахӕм уавӕрты куы бахаудаиккой, уӕд сын тынг зын уыдаид. Кӕд уын сӕрмагондӕй ахуыр сты, цӕмӕй ахӕм уавӕрты исты саразой ӕви куыддӕр, фӕлӕ. Экипировкӕ сын ӕхсдӕрт. Ӕцӕгӕй, кӕд мах абон Устаты Иналы тыххӕй нӕ трагеди кӕм ис, уым хъайтардзинад дӕр ис, бӕргӕ, афтӕ куыннӕ ӕрцыдаид, бӕргӕ. Фӕлӕ иннӕрдыгӕй та адӕм фервӕзтысты, уыйбӕрц адӕм ӕмӕ сӕ сӕрмагондӕй фервӕзын кодта. Нӕ легенда, уый размӕ дӕр бирӕ сарӕзта Ирыстонӕн Инал. Дӕуӕн фӕсивӕд дӕр тынг аргъ кӕнынц Инал. Мӕ уый та ноджы уӕлдай куыст у мӕнмӕ загътой дын приказ ма ахиз, ныццыдтӕ ӕмӕ фондз боны ӕххӕсты чи уыд, уыцы адӕмы фервӕзын кодтой, уый мӕмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ ныр хъуыды кӕныс Инал уыцы бынат, хъуыды кӕнут цы ран уыдис? Сантиметры иу ивылд. Мӕмӕ гӕсгӕ, уӕнӕ бамыд цы вертолет лӕууы, уымӕ памятник уый уым хорз у, фӕлӕ ӕцӕгӕй мӕ мӕ бон койт, мӕ бор койт, ӕмӕ уыцы гӕнӕнтӕ койт ӕз уыцы рон саразин цыртдзӕвӕн. Ӕцӕгӕй, мӕ уымӕн афтӕ кӕсы хатыр бакӕнут, фӕлӕ хорз уаид, ӕмӕ цыдӕр нысан дзы сӕвӕрӕм, уымӕн мӕ уыцы фӕндӕгты рӕстӕджы мӕ дзы удтӕ фервӕзтысты, удтӕ. Ӕрдӕбон ской кодтам, уома фӕндаг ӕхгӕд кой, уӕд фӕлтау адӕм уӕ хӕдзӕртты цӕмӕй бадат, ӕмӕ куы зӕгъой, нӕ хъӕуы цӕуыны, уӕд иу банхъӕлмӕ кӕсӕм. Уымӕн ӕмӕ ацы истори дӕр у ӕвдисӕн уыцы трагедийӕн. Ӕмӕ ма фӕнды равдисын кадртӕ, уыдон дӕр сты уыцы зӕйы зӕй рацыдис ӕмӕ уый фӕстӕ адӕм истой архайынц, цӕмӕй адӕмы фервӕзын кӕной. Мӕ уый та ноджыдӕр у ӕвдисӕн, фӕлтау хӕдзары бадӕм. Беппиты Изольда нын сӕ радта ӕмӕ сӕм бакӕсӕм. Привет. Нӕхи форсмӕ рохылцыстӕм, фыццаг галерейы розгӕццӕ схыдисмӕ, уӕддӕр ын къомозмӕ ӕрбосӕфтунмӕ, ӕрбоскъӕттунмӕ багаплостун. Ма одуна бодун дӕр ниссолдысты, чи сӕ содли, чи цы хормаги бостодысты сӕ иоитӕмӕ. Иннӕ галерейӕмӕ крыхатчастӕ мӕнӕ ин кӕсӕноли, мӕнӕ кӕсӕнӕг колди. Уӕдум дӕр кӕсӕммӕ хъӕзы, мох нахриги форстӕр тынгыстӕри дудис, хъӕст мит вородис. Ма Хъызофтӕмӕ лӕг дзӕбӕх нӕ уыдтон мӕ вроде бы зӕгъын, уӕддӕр рог митумӕ зӕгъын, тъох мусник омозмӕ зӕгъын, бокъорджынӕмӕ зӕгъын, жогапкӕнджа, охитченджа. Мӕ джигыцъа куы бохыцтӕн ӕдофтаджы бырынг богӕ просто мӕ уже машина офтилав дӕр куыдтон, нӕ зындиручы мӕнӕ зай офта, юдежахи, офта дымгӕ зылдтон митӕмӕ. Рохыцыстӕм лӕппутӕ дӕр ӕххуыс кодтой, мӕ фӕстӕмӕ куыддӕртӕ бынӕн хӕртиттӕ бакалдтон, фӕстаг дыууӕ мустытти асфальт алӕвӕдысты. Ме фӕстӕмӕ раластон. Мӕ уже ӕндӕр нал уыдис мӕ эдофтӕ загътон, ну джеталан парпат ӕмӕ парпат ӕхуыдтам. Мӕ домӕччентӕй мудон бозойджынӕ, мӕ дом машинӕтӕй тум солярка исивнес, мӕ дом мӕ модам чишӕуй тум дӕлӕмӕ вӕлӕмӕ. Къохӕй дӕр уӕддӕр уже шыдысты. Чи бинонтӕм шыди, чи бӕрӕггӕнӕг, чи нави шыдӕр срушин хабортых. Нгодам сӕ тыхстӕй шыдысты дыууӕрдӕм. Мадам, итум машина гуймы дженис мадам кусен ка итум седиве ка куыддӕр дӕр ивинӕ сӕмӕй фӕстийӕ сӕхи охъорм кӕнуй. Отопливо куыдто фӕстийӕ. Мӕ ум бозоттан, короче, ez може мемӕ мӕнӕ плита бейведис. Ez офта точно нал хъуыды кӕн билеты фӕлӕ. Хъайтардзинадыл уацмысты дӕр хъӕуы фыссын, ӕмдзӕвгӕты дӕр ӕмӕ зарджыты дӕр. Сӕрмагондӕй Устаты Иналы тыххӕй дӕр ис зарӕг ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ телекӕстӕ иумӕ бакӕсӕм. Hey, hey, уӕлӕдӕм сохтӕ рындзыл ӕрфынӕй, рындзыл ӕрфынӕй, hey. Пацайын зары арф комы бынӕй, арф комы бынӕй, hey. Hey, hey, мӕйдар ӕхсӕвтӕ сохтӕ фӕуыны, сохтӕ фӕуыны, hey. Йӕ сахъ лӕппуты, йӕ рӕсугъд фыны, йӕ рӕсугъд фыны, hey. Hey, hey, Остатӕн сохтӕ, фыдӕлты бӕстӕ, фыдӕлты бӕстӕ, hey. Сохты куы гуырынц хӕххон цӕргӕстӕ, хӕххон цӕргӕстӕ, hey. Hey, hey, Къуыдары комы зарӕг ныннӕры, зарӕг ныннӕры, hey. Хъӕбатырты ном ӕнусты цӕры, ӕнусты цӕры, hey. Hey, hey, нӕхи Алекси Фыдыбӕстӕйы стырдӕр хӕсты, hey. Карз тохмӕ кодта ӕндон цӕргӕсты, ӕндон цӕргӕсты, hey. Hey, hey, хӕсты нӕ кодта ӕзнагӕн хатыр, ӕзнагӕн хатыр, hey. Ирон адӕмы фыццаг хъӕбатыр, фыццаг хъӕбатыр, hey. Hey, hey, Остаты Инал афтӕ куы зӕгъы, афтӕ куы зӕгъы, hey. Мӕ вертолет дам хуссармӕ тӕхы, хуссармӕ тӕхы, hey. Hey, hey, тӕхын тымыгъы ӕфцӕджы сӕрты, ӕфцӕджы сӕрты, hey. Мӕ сӕр куы бахъуыд ме фсымӕрты, ме фсымӕрты, hey. Hey, hey, куы нын лӕбурдтой. Цхинвалмӕ, ӕзнаг Цхинвалмӕ, гъей. Мах Уастырджийау куывтам Иналмӕ, куывтам Иналмӕ, гъей. Гъей, гъей, нӕ тӕхгӕ нӕргӕ, нӕ зӕххон дзуар, нӕ зӕххон дзуар, гъей. Дӕ разы байгом уӕларвон дуар, уӕларвон дуар, гъей. Гъей, гъей, хъӕбатыр Инал, цӕрынӕй бафсӕд, цӕрынӕй бафсӕд, гъей. Кувынц кӕй ластай ды зӕйты бынӕй, ды зӕйты бынӕй, гъей. Гъей, гъей, дыууӕ Ирыстон ӕмӕ Абхазы, ӕмӕ Абхазы, гъей, гъей. Алчи дӕу тыххӕй сыкъайӕ нуазы, сыкъайӕ нуазы, гъей. Йосоз рости, 29 лет ростис уже. Мӕ мӕнӕ куыд усы бинонтӕ, афтӕ мын ис стыр бузныг зӕгъын, что ашы хъуыддагыл чидӕр загъта. Уый тыххӕй стыр бузныг. Стыр бузныг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕт адӕм ноджы фылдӕр фесӕфтаид. Хеуалосы ӕз мӕхи бинонтӕй журын, алхатт дӕр-иу мах ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм 27 января, может, мӕ бузныг. Алхатт дӕр ахӕм историтӕ куы фехъусын, зиан, удивӕрзӕн кӕнӕн, хъайтардзинад. Уый размӕ нӕм цытӕ цыдис иу хатт мӕ зӕгъон, кӕм доны ивылд, кӕм хъӕу зӕххы бын аивӕрзт, зӕххӕнкъуыст хуымӕтӕгӕй, хӕст йӕхӕдӕг цытӕ бакодта. О, бирӕ рӕстӕг рацыдис, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм ӕвзӕр хабӕртты фӕстӕ ирон адӕм хъуамӕ кӕрӕдзийӕн тынгдӕр аргъ кӕниккой. Аргъ кӕнӕм кӕрӕдзийӕн, фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ноджы тынгдӕр аргъ кӕнӕм кӕрӕдзийӕн, цӕмӕй ноджы фылдӕр, ноджы фылдӕр кӕрӕдзи уарзӕм ӕмӕ цин кӕнӕм хуымӕтӕг цӕуылдӕрты. Стыр бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Уыйадыл нӕ алӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ нӕ телекӕстӕ. Алы бон дӕр, алы изӕр дӕр хъусут хорз хабӕрттӕ. Хӕрзӕхсӕв!